Saviez-vous que les arbres peuvent apprendre à résister aux tempêtes? Lorsqu'un arbre est secoué par le vent, il développe des micro-fissures dans ses cellules. Ces fissures incitent l'arbre à produire plus de lignine, une substance qui renforce ses parois cellulaires. Ainsi, chaque tempête rend l'arbre plus robuste pour la suivante. C'est un peu comme si les arbres allaient à la salle de sport pour se muscler. Cette capacité d'adaptation fascinante montre comment la nature utilise les défis pour se renforcer. Alors, la prochaine fois que vous voyez un arbre se balancer, pensez à son entraînement, aimez, commentez et abonnez-vous pour plus de faits étonnants.